Hi guys, this is Lalal Khongsai. Tuni kho a hi keiman kachenna vang kho kahin vetsah u. Kachenna kho ahile ID Road, Gelnal Village. Gelnal vang kho themthem kahin vetsah u. Ache, kakho hi. 92, 93 vel a chun Naga ten Kuki chate hi sugam ding einu ko jong leu, kakho Gelnal vang kho jong hi, Naga kah lai a chun in le lou tamtah kisuse ahi, in jong tamtah kihal ahi. Hivanga Pathen phattheibohna jal a, kakho Gelnal vang kho hi, Pathen phattheibohna jal a, kho jong tuhin ana chalin, kho jong, in jong atamin, tengle mihem jong kapung uvin, tengle Pathen phattheibohna la chom chom kachang uvin ahi. Hiche kakho u ahi, Gelnal jong. Lhang ho kap le le. Kei, agam hi anom a nom ahi, fresh thet ahi. Amei um ja ho, koi behseh lou ahi. Agam nop dan dan hi fresh thet ahi. Kei hi hoi leng kilom cheh ding, kahoimo behseh na. Agam toh hin kakilom. Mu ni lhang ho hin kap le le. Kakimu teitei jeng. Jang khat ni kakap. Phat le nikho. Sana sana hi. Hiche lai hi tower mun ahi. Tower pho ahi. Airtel ho, ahilou le Jio ho sum masanga chu. Kakho a hi Cell One, BSNL ana um masapen ahi. Hiche tower pho, BSNL pho chu ahi. Akimang lou ahitan, kakal doh in chunglang peh peh, adon chung pen a kakal a, noilang hi sana sana hi ken a. Kichat chat ama um. Kei tabang, pasal chapa ho bou kal doh thei ahi. Mi lunglen, hi ding hi. Mi meidoi ho chu kal long kal ngam lou ding. Kichat ama um, sang jeng a. Kuki chapa, Lalal Khongsai.